Bariyo nibaramutsya abantu. Hati nitweta ekipirapira. Bootwe bootwe bootwe. Aha. Season group. Season group is the ball. Ivan Murungi. Ivan yaatekayo ekintu kihango. Yaate ay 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 ay. No offside. Tugyende. Northern Kashari. Ha Vision Group. Radio West. TP West. Twena tugyende. Tugyende Kashari. Ruhumba. Omu kikazi. Tugyende. Twena turi omu tiimu emwe. Kashari na Baabikora! One two. Vision Group yaakikora. Goolo emwe ahari ziro. Kiba yatekayo twafuna Kashari yafuna Kashari esaara eza Kashari Vision Group Kashari Kashari n'omupiira Kashari n'ofuna omupiira twanyiiga esaara eza Yeo muri nkayi mweherire nkayi yetereeze funa gap Kashari North Vision efuna Vision yafuna ah Kashari yagwiha Kashari ekigwire kitere kitere Kashari ah Vision egwine Vision Group Vision Group n'omupiira Vision Group, Radio West, TV West, TV West, number, number 14. Ah. Omupiira gw'ebigyere tigw'abashaija bonka. Nambwenu tonamenti ninga shi friendly match eriija kugarukaho ahabw'okuba tubashabire mwatuheerezayo aboojo aba Vision Group. Next time mwatuheerezeyo abaishiki. Kandi bo nituza kuborekyera busha. Already twinemu different clubs eziri omu bicweka bitarikushushana kwonka nitwenda ngu hati tukore Mbarara District Football Club egire amaani ahabw'okuba eby'emizaano ebi nibiyamba abantu baruga kuza omu micwe mibi, omu kureesa enjaayi. Kandi nitutebeekanisa emipiira y'ebinihiiro ekintu kiriyo nikiija aho omu maisho so turiyo nitubuildinga tiimu eraabe neeshamba emipiira y'ebinihiiro omu byanga byona kandi tiimu yaitu eri coordinated tutandikire kukora training araabe naatwenda amanye ngu turi b'omuzaano season egi nituteekwa kufa n'omuntu. Twashemererwa n'obu baraabe baatusinga, kwonka ekyareeta baatusinga n'ekintu kimwe, abazaani abaitu abamanya kuzaana tibaabanzamu kugira ngu abeebembezi ba gavumenti baaba nibatebeekanisa ekintu eki nibo baabanzamu bwanyima itwe twakuteeramu abazaani abaitu baaba basitwire goora. Kashanos, Kashanos, twagyenda. Ayayayayaya. Junior, Junior natekayo, natekayo, nahitaho.